Ɛmer drus-as. Ɛmer. Wa Ɛmer. Ah, ya. Aman-agi ma txuṣṣ-iten-id kan, twalaḍ aman n tmurt. Mebṛuk, truḥeḍ-d en vacances, comment, amek i tleḥḥu les vacances-inek dagi i tmurt? Axir a Muḥend, mreḥba yes-k ar dagi s axxam-iw. Bah, les vacances n tmurt aseggas-agi-nni, c'est pas tout à fait des vacances. Wallah. Ɛla ḥsab ayen ixdem udfel-nni, waqila victime des intempéries, keččini. Exactement. Donc adfel-nni ixdem axeṣṣar, donc ad tettwaliḍ. Terriḍ-tt i les réparations. Voilà, nerra-tt i les réparations, donc voilà. Les vacances useggas-agi, meḥsub, cwiya kan. Bla tuffɣa. Les vacances n uxxam kan, donc voilà. I winat akkit leqdic-inek, leɣna akkit, ar wanda tessawḍeḍ akkit, ma yella kra n ujdid, d acu ara d-tiniḍ i les fans-inek? Donc, nekk acu ara d-iniɣ i yigad i yi-ttabaɛen, i yigad i yi-ḥemmlen, ad sen-iniɣ ad nraju ciṭuḥ kan ar mois d'octobre, j'ai commencé un produit. Ufiɣ-d deg-s ciṭuḥ lmacakel. Ciṭuḥ, c'est des petits soucis, hein, donc c'est pas, mais en termes finition, donc ruḥ alma septembre, octobre akk ara faken, inchallah. Et voilà, donc c'est dans le but ad sen-id-qeɛdeɣ quelque chose vraiment comme d'habitude, imi ara semḥessen, imi ara sen-yeɛǧeb. Donc voilà pourquoi taggara-agi commencé ttɛeṭṭileɣ, voilà. Donc, patience. Un mot particulier akkit i wid i k-iḥemmlen, i ttabaɛen? Acu ara sen-iniɣ i yigad i yi-ḥemmlen, ad sen-iniɣ ḥemmleɣ-ken, d'ailleurs ḥemmleɣ akk medden, hein. Ɛinat, mais ma tafeḍ akkagi leɛbad, yeɛni, ak-t-id-iskanayen comme quoi ḥemmlen-k, ça fait quand même plaisir à tout artiste d'ailleurs, mačči d nekki kan, mais bon, en particulier, puisque d nekki i mi d-poseḍ la question. Donc, voilà. Ma afeɣ akka leɛbad i yi-ḥemmlen, ḥemmleɣ-ten. Et c'est pour ça i kkateɣ toujours, axaṭer ẓriɣ tikwal quelque chose de rien du tout zemren ad rren yiwen meḥsub, ad s-teɣli cwiya leqder, neɣ ad s-teɣli cwiya lqima. Donc, à partir de là, nekkini, j'essaye de, bien sûr, de m'abstenir surtout, yeɛni, dérapage, bien entendu. Voilà, i bɣiɣ ad sen-id-xedmeɣ quelque chose, imi ara semḥessen, imi ara, xas, yeɛni, dans un album, ahat ur yeɛǧib ara entièrement, mais au moins ad tafeḍ deux, trois chansons iqeɛden, yeɛni, kul yiwen ad yaf iman-is deg-sent, c'est pour ça i ttqeɛɛideɣ, i yigad i yi-ḥemmlen, ad sen-iniɣ ḥemmleɣ-ken ula d nekki. Tout simplement. Eh ben, merci beaucoup et bon retour. Merci à moi. Dagi, ar dinna. Sans oublier, bien entendu, tenna-k-id, keččini i yi-ḥemmlen, tu fais partie des fans. Donc, keččini, je te remercie beaucoup. Et ma d-truḥeḍ akkagi, nniɣ-t-id déjà l'interview-nni taneggarut, nniɣ-ak-id, ce n'est pas, non, ce n'est que des retrouvailles nekk yid-k. Donc, on s'est déjà connus à l'adolescence. Donc voilà, inchallah, deg ubrid n lxir i nella, voilà. La preuve, nemyeɛraq, nemyufa-d, mais il y a toujours l'estimation, l'estime-nni gar-aneɣ. Voilà. Donc, voilà. Tanemmirt. Ouais, ttuɣ yiwet lḥaǧa quand même importante. Oui. Ma wen-id-sekneɣ yemma. Atta tamecṭuḥt, xẓret amek i tmelliḥet. Allah ibarek, mazal lbaraka. Donc, amek i s-qqaren? Qqaren-as Lwiza. Lwiza. Voilà. Nna Ṣaleḥ, wi Nna Ṣaleḥ, anciennement, mais amek i s-qqaren tura, mais anciennement, tlul quand même, le nom de jeune fille, c'est Ḥeddaj. Donc, Ḥeddaj, c'est taddart n Ɛli Umḥend. At Ɛli Umḥend, xyar nnas. Nutni xyar nnas, voilà. Eh ben, mazal lbaraka, inchallah. Ad tḥadar ɣef Mebruk, netta ad yettḥadar fell-am, ilaq. Ah, Mebruk ɛziz, deg ɛziz n Rebbi. Voilà. Mebruk ɛziz fell-as, d amecṭiṭuḥ i teǧǧiḍ, iṣber i lmeḥna, iẓmer ayen iɛeddan fell-as, ur tɛedda ara wanect iɛeddan fell-as deg lgirra. Quand même yeṣber, yessusem. Ur nemmeẓra ara nekk d Mebruk. Netta deg tmurt-is, nekk deg sbiṭar. Asmi s-iɛjeb i Sidi Ṛebbi, ruḥeɣ-d mebla ttesriḥ-nsen, ass-agi ur yi-ttarran ara. Nniɣ-as mmi la yettmenḍar, nekk ad qqimeɣ ad dawiɣ. Neɣ d lmuḥal. Trewleḍ di sbiṭar, ah? Rewleɣ deg sbiṭar, Fidra Mebruk. Ɛziz fell-i, d aya kan i sɛiɣ, wagi d lwali. Ulac imawlan, ulac baba, ulac yemma. Qqimeɣ ɣef Mebruk. Qqimeɣ d tamecṭuḥt fell-as. Netta iɛuss-iyi, nekk ɛusseɣ-t. Tella lbaraka deg-s. Ncallah. Qqaren-as Mebruk, ah? Mebruk. Voilà, ala neḥkiḍ-d akk ddunit-im. Ça va. Akka ɣef Mebruk. Yettruḥu-d yettawi daymen ciṭuḥ, ciṭuḥ n tefsut dakini. Tamezwarut ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Xayi wagi d'abord bac ad wen-d-iniɣ d'abord d xayi, tagi d tamezwarut. U ssneɣ-t beaucoup plus amek i yettili. D lɛebd i yellan vraiment simple, très modeste. D lɛebd yettqeṣṣiren akked medden, d lɛebd amecṭuḥ ad s-yefk lkar-is, ameqqran ad s-yefk lkar-is. Ḥemmlen-t akk dagi taddart, xaṭer d lɛebd ur nesumur ara iman-is, d lɛebd i yettɣiman vraiment yesla d acu d lḥedd-is, yessen d acu d tidert-is, d lɛebd i yessnen ad yehder. U nekni nḥemmel-it aṭas dagi, nettqadar-it aṭas. La preuve, à chaque fois ara d-yaweḍ, zemreɣ ad wen-iniɣ axxam-is ccɣel temɛemmert i les jeunes. Ttruḥun-d ar ɣur-s aṭas n les jeunes, yettqeṣṣir akk yid-sen. Alors, d lɛebd i vraiment yettqadaren dagi taddart, d lɛebd i yettaken azal d ameqqran diɣ i taddart-is, i yettaken azal d ameqqran diɣ ama i tɣiwant-ines, yeɛni i la commune-ines. Kul mi ara yeffeɣ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, leɛbad ttruḥun-d akk ar ɣur-s, ama di leqhawi, ama deg iberdan. Akken i d-nniɣ abrid amezwaru, d lɛebd i yellan vraiment très modeste. Aql-ak kečč i d-tettwaliḍ. U le côté lfen, d lɛebd yettqadaren diɣ lfen s waṭas. D lɛebd yettessin ad d-yexdem toujours ayen lɛali, d ayen nettwali nekkni yettneɛtab ɣef uxedma-s. Il refuse déjà un travail, ma iwala-t diri-t, ilaq ad t-yexdem akken yekmel bac ad d-yefk, d lɛebd i yettaken azal i lfen, yessi toujours ad yexdem ayen yelhan i wigad t-iḥemmlen. Voilà, tanemmirt, ad t-isdum Rebbi akka. Inchallah. Merci. Acu ara k-iniɣ, Dada Mebruk, bien sûr, tamezwarut, d ɛemmi. Tis snat, mmi-s xalti, bien sûr. Dada Mebruk, deg zik i t-tabaɛeɣ, tabaɛeɣ-t surtout meẓẓiyeɣ. Ṭṭafareɣ-t, ḥemmleɣ-t. Ḥemmleɣ-t, le problème mačči ḥaca ɣef les produits-nneɣ. Ttḥessiseɣ-as. Ttḥessiseɣ-as, ḥulfaɣ yes, voilà. Ttḥussuɣ yes, d'ailleurs même les produits i yesɛa, sɛiɣ-t akk. Les produits-ines akk sɛiɣ-ten, voilà. Taggara-yakini, merci. Ɛerqet-iyi, voilà. Merci, merci beaucoup.